Esta es la segunda ronda donde los tontos lo hicieron mal, pero bueno, ahí va. Como es tu casa? ¡Aburrido! Esa casa que Víctor. Ay, Hay no. un par de gatos gordos enfrente de mi casa. Ay, mi casota. Ay, vieja. Yo sí le Ahí creo. vivo, claro que sí. Ay, Ay, ¿tienes papitas? Ese camarón lo Ay, sacó de el aquí. Sí, cierto. estúpido. Papa's fav. Dorilo. Don Iocos. Cheetos, pero muy caliente. Sabritos. Ah, eso es. Ah, no necesito nada. Narito. Y lo pinta. Eso es una caja. Materia came also days. Víctor, ¿me odias? robas? ¿Química? Mica. Química. Química está chida. Nel, son pendejos. Ah, es que ahí se No me mames, de repente mátense, dije, no. pendejos. Ah. Oh. Como siempre, Manuel. Ese fue mi dibujo obsceno del final. Míralo, míralo, míralo. Peter's parkour. ¿Qué demonios, Manuel? ¿Qué? El Popito. Popitos Pacu. That shit. Tiene cuerpo. Oh. Mira, no está tirado. Ay. ¿Cuál es la materia que más odias? XD. Ay, Sac. saque. Ya, ¿Se cuenta como materia? ya no dan sac, ¿sabían? ¿En serio? Más por. Ninguna me la pela. Ay, la derecho contra Japón. Competencias. No, es competencias de género. Pura batería. Seguro que no es derecho con Tremenda Chacón. basura, borren esto. Estuvo cola esto, la verdad.